Ya iyi de çima dibin xwe serazı ya. Yani ew mecbur kabul mecbur kabul En namus dahi. En namus dahi var. Ya ne bu tek sebebi? Ya ne ya. La vallahi ne kana. Ya ne kese haklı. Valla tahkik valla tahkik. Çabuk oğlum. Mesuliyet ne? Sonra ne? Devran zeki. Çe usulü teçhizat Ne var İslam bir وروني مكان ويا الصور. زبالوني يا نكن خير يا كاوا چه معايا او چه جون چه کمی آدم بیادش دارم Ya iyi de teyim Mustafa demiş ki. ای آدم چی Oğlum değişen gene. Xal bini van nere ne? Xal bini van nere? Ama ma adamı bir acım ama adamı bir. Yok. Ama ama adamı bir. Zeki ne sabır celle amici خب. میخوام نیشن میگم میگم آره زیکر میرم عذاب زد Hayır be ya o gerçek. از چی تو میزد تو خودی Şu. ها یا نکنه خیلی Çima diken ya de. Dağa da basıyor. اون به سلمان نکرد ما را بابیته و نکرد که به سلمان تیه ما را بابیته و به سلمان تیه Amca kahve mi koyayım? Bu ya bu. Bir de öyle Ben o bile. Demek kan der. Anlayamı soru işte bir Evet. Bunu da nasıl neydi? Soğuk soğuk konu böyle. Sana gel dedi olma konu. İbo İbo. Cennet ne yek yer ne ne bir bir ama da hake. Hake cennet her bu. Yine cennet her bu. Soru spor koç şey yine mini. Ne haber konu tarafı. Ne var ne? Kira sonra kata spora.